Гъобэкъуай зыпӏокӏэ Къат Теуцожь зэу угу къэкӏы. Ежь сурэтышӏэми икъуаджэ ыпсэ щыщ ыкӏи джы къызнэсыгъэм Гъобэкъуае пчыхьапӏэ сэлъэгъу, еӏо. Сицӏыкӏугъу слъэгъурэр зэ сятэ сыригъусэу, зэ сянэ сыригъусэу, зэ Пщыщэ ӏушъу, кӏо зэкӏэ угу къэкӏыжьына, пчыхьыпӏэкӏэ Гъобэкъуае бэрэ сыкъакӏо. Сыда зыпӏокӏэ, тыгъуасэ сшхыгъэ сщыгъупшэжьэу, сицӏыкӏугъом къысэхъулӏагъэр зэкӏэ езбырэу къэсэшӏэжьы. Арышъ, ренэу сыдэт Гъобэкъуае. Джа къогъоу сызыкъохьэтыгъэхэр, сикӏопӏагъэхэр сикӏалэ зэхъум. Сылъапцӏэзэ къызщысчъахьытыгъэ гъогур, гъогубагъэр. Моу непэ Слъэгъугъэу чӏыгум сытетыгъэм фэдэу пчыхьыпӏэр ары зыфасӏоу, джащтэу бэрэ сэлъэгъу. Гъобэкъое лъагъохэр, ишъофхэр, имэзхэр, Пщыщэ, мы зэкӏэри тыгъуасэ хъугъэм фэдэу Теуцожь ынэгу къыкӏэуцожьых. Илъэсиплӏ сыныбжьэу есыкӏэ зэзгъэшӏэгъа? Сэр-сэрэу сыхахьи зэзгъэшӏагъэп. Нахьыжъхэр, тшынахьыжъхэр, ай яныбджэгъухэр Пщыщэ ащыгъум Шъхьэгуащэ хэтыгъэп. Псыхъо дахэу, къаргъоу, Цыгъо джа орэдыр зеусыгъэм фэдэу псынэшхъопсы шкуашку зеӏуагъэм фэд. Тагъэдели, тыхахьи атамэмэ тет татесэу тшынахьыжъмэ, тыхадзи тфыримыкъужьы, хьажъущырым фэдэу есыкӏэ зэдгъэшӏэгъа, школым тычӏэсыгъэп есыкӏэ сшӏэ зэхъум. Ар гукъэкӏыжьынба? Гукъэкӏыжь къэбар закъоу щымытэу икъуаджэ икъэлэмкӏи Теуцожь бэрэ зыфегъазэ. Культурэм иунэу къуаджэм дэтым Урысыем инароднэ сурэтышӏэу Къат Теуцожь ыцӏэ фаусыгъ ыкӏи иӏофшӏагъэхэмкӏэ ащ ыкӏоцӏ агъэкӏэрэкӏагъ. Культурэм иунэу къуаджэу Гъобэкъуае дэтым джы Къат Теуцожь ыцӏэ ехьы. Ащи изакъоп, мыщ укъызэрэчӏэхьагъэм лъыпытэу Теуцожь идунай укъыхэфагъэм фэд. Культурэм иунэ идэпкъхэр Теуцожь иӏофшӏагъэхэмкӏэ гъэпкӏагъэх ыкӏи икъоджэ гупсэ сурэтишъэрэ тӏокӏитӏурэ тынэу къыфишӏыгъ ыкӏи ахэмкӏэ культурэм иунэ икъатитӏу ыгъэкӏэрэкӏагъ. Мы унэр зашӏым керамикэм хэшӏыкӏыгъэ мыжъо жъгъэйкӏэ ащ идэпкъхэр Къат Теуцожь ыгъэпкӏэгъагъэх. Мэзэ пчъагъэрэ мы ӏофым пылъыгъ ыкӏи зыкӏыныгъэкӏэ зэджагъэхэ панно культурэм идэпкъхэм атыришӏыхьэгъагъ. Мыщи къуаджэм итарихъ къыщыӏотагъ. Зы бгъумкӏэ гъобэкъуаехэр Лениным фатхэх, адыкӏэ чылэм ицӏыф цӏэрыӏохэр тешӏыхьагъэх. Боу дэгъоу къэсэшӏэжьы Пэнэшъу Руслъан министр культурэтыгъ. Кушъу Асе тхьамэтэшхоу, секретарэу обкомым чӏэсыгъ. Эскиз сагъэшӏи, язгъэлъэгъуи, утвердить ашӏи, Гъобэкъуае хъишъэ зыпылъ чыл. Лениным письмэ фатхыгъагъ, Гъобэкъуае къалэ ашӏынэу. Адрэми къариӏогъагъ. 22-й годын фай. Арын фай. Джай техыгъэу мары мы зыӏыгъ дэгъэчъэяхэ кӏэтхахэу голосовать ашӏыгъ Гъобэкъуае къалэ ашӏынэу ыӏи электростанцие Пщыщэ тырашӏыхьанышъ ток яӏэнэу, кирпичный завод ашӏынэу, городок Габука яӏозэ Лениныр фатхыгъагъ, ежьи къытетхэжьыгъагъ. Шъхьай Сымэджэ хьылъагъ, къэмысызэ уахътэр Ленинэри лӏишъ, джащтэу кӏодыгъэ. Мы дэпкъым зы бгъум ар тет, мыдыджэ Цыгъо ихъишъэ тет. Тракторым тесыр ӏэшъынэ Якъуб. Къэсымышӏэжьы хъуна, бэп сэ зэрэнахьыжъыгъэр, Герой соцтруда атыгъ. Натрыф ӏуихыжьытыгъ. Хрущевым илъэхъанэ натрыфыр хъоеу Адыгеим щашӏэтыгъ. Школым тычӏэхьажьыгъэу натрыф упкӏэжь тащэти, Новый годым нэс, къегъэщтыфэ нэс натрыфыр ӏутхыжьи хъутыгъ. Мы мыжъо жъгъэйхэм язэхэгъэпкӏэн мэзэ заулэм пэлъыгъ, ау илъэс пчъагъэм зыдэлэжьэгъэ, ыгу илъыгъэ, зэгупшысэщтыгъэ ӏофшӏагъэу хъугъагъ. Шъхьафэу Деталь пӏоми хъут, фрагмент зыфаӏом фэдэу математикэм бэрэ ыуж ситыгъ. Мары оджэкъри, машӏори, кӏэлэцӏыкӏу зэрахьэри, Бырсырышхо зэрэхэтхи, лӏыжъмэ къэбар къызэӏуатэхи, ахэмкӏэ къасӏомэ сшӏоигъо бэшӏагъэу ыуж ситыгъ. Ау зэхэубытагъэу мощтэу мозаичное панно зыфаӏом фэдэу зышӏыжьынэу щыкӏэгъап. Сшъхьэ къихьатыгъэп. Етӏанэ Дом культурэ ашӏи, дэпкъхэр сэлъэгъу, а сурэт цӏыкӏоу тшӏыгъэхэр зэхэзгъэуцожьынэу сыгу къэкӏыгъ. Зэхэзгъэуцожьыхи, Лениным письмэ зэрэфатхыри, Цыгъо зэрэфэуса хэгъэгу пионери, лӏыжъи, оджэкъи, кӏалэхэр зэрахьытыгъи, зэкӏэ Герой соцтруда ӏэшъынэ Якъуби, мы а гъунэ дэдэ щытэр сэ сипортрет, сэ сшъхьэ. Галстукэ зыдэлъыр оры. Ар зызгъэкӏэракӏи хэзгъэуцуагъ, адрэ сыздэгущаӏэрэр ӏэшъынэ Хьазрэт, синыбджэгъушхуагъ. Тхакӏо цӏэрыӏо. Тхэкӏо ӏушыгъ етӏанэ цӏыфышӏугъ. Кубанский университетыр къэсыухыгъ. Ар къэсыухы зэхъум дипломнэ ӏофшӏэнэу чъэгъагъэ Цыгъо иӏоф. Цыгъо икъэбар дэгъоу тшӏэтыгъ. Етӏанэ тятэжъ ихьакӏэщ къихьэтыгъэу аӏотыгъэ. Сэ къэсшӏэжьырэп, сороковой годым Цыгъо лӏагъэ, сэ ыуж илъэситфыджэ сыкъэхъу. Джы къэбарэу щыӏэр уеуцолӏэны Цыгъо аукъодыеу пшӏынэуи щытыгъэп. Джащтэу зэхэубытагъэу обобщающий образ зыфаӏом фэди Цӏыфым персонажэу ежь сурэт ешӏыми е усэ зэхелъхьэми, ежь икъэбар хелъхьэ, ынэгуи хелъхьэ, ыгуи хелъхьэ. Ай фэдэу Цыгъо тхыгъэмэ сахэджахьзэ, Цыгъокъохэри дэсыгъэх, лӏыжъхэр Пэргуашэ садакӏотыгъ, Цыгъом ыкъом ыкъожьхи, ипхъорэлъфхи яӏэхи слъэгъугъэх. Джахэр обобщающий образ етӏанэ Цыгъо жъы дэдэ хъугъэу Трахыгъэу портретхэр къысӏэкӏэхьагъэх. Сшъхьэ ахэр згъэфедагъэп. Жъы дэдэ хъугъэ псэкӏоды, гъунэм нэсыгъэ сурэт ошӏэжь. Ишӏугъэу кӏо, лӏыжъ ишӏугъэу ащтэу тшӏыгъэ. Нэужым иӏофшӏэгъишъэрэ тӏокӏитӏурэ Теуцожь икъуаджэ тын фишӏыгъ ыкӏи ахэри культурэм иунэ идэпкъхэм апылъэгъагъэх. Ау уахътэр макӏо, унэри жъы хъугъэ, гъэцэкӏэжьын инхэр фашӏыгъэх, ащыгъум Къат Теуцожь исурэтхэри агъэкӏэрэкӏэжьынхэу рахъухьагъ. Гъобэкъуаехэр тегущыӏэтыгъэх, Къатым сурэтыбэ къыпилъагъ. А сурэтхэр къызысэщэм ӏэшъынэ Юныс тетыгъэ тхьаматэу лъэшэу хагъэунэфыкӏыгъагъ. Къыхаӏукӏытыгъэх Гъобэкъуаеми, ау конкретнэу къаӏотыгъэр Къатым и Дом культурэ аӏотыгъэп, Къатым имузей аӏотыгъ. Къатжэ къысаджэх. Зэкӏэ тилъэпкъ ацӏэхэр къаӏоп, Къатхэр аӏо. Грузинмэ садеджэ зэхъуми Къат къысаӏуагъ, Краснодар сыщеджэ зэхъуми Къат къысаӏуагъ. Теуцожьыр къафэӏошъурэп, Къатыр нахь къаӏошъу. Къатым имузей джы еджэтыгъэхми. Сурэтыбэ пылъагъэба, етӏанэ илъэс тӏокӏитӏу фэдиз хъугъэ ар, сурэтхэри жъы хъугъэх. Къумпӏыл Мурат къызэкӏом непэ къызэсӏуагъэм фэдэу гу лъитагъ. Бгъэкӏэрэкӏэжьытых зэкӏэ аӏуи, район къэбар. Районыр ары зисомэ Удыкӏэко Адам тхьаегъэпсэу есэӏо. А ипхъэепси лъэшэу ыуж итыгъ. Лӏышъхьэр ары къезгъэжьа. Ау Адамрэ Маретэрэ, Теуцожь Маретэ лъагъэкӏотагъ. Джащ тетэу культурэм иуни агъэцэкӏэжьыгъэу, Къат Теуцожь исурэтхэри агъэкӏэжьыгъэхэу джы гъэлъэгъуапӏэ кӏэу къызэӏуахыжьыгъ. Гъобэкъуае культурэм иунэ агъэцэкӏэжь зэхъум рахъухьагъ ащ Къат Теуцожь ыцӏэ фаусынэу ыкӏи панно инэу идэпкъхэм атыришӏыхьэгъагъэри къагъэнэгъэ къодыеп, ащи еӏэзэжьыгъэх. Мыщ фэдэу, керамикэ мыжъо жъгъэйкӏэ гъэпкӏэгъэ дэпкъхэр джы бэрэ плъэгъужьыщтхэп, арышъ, тарихъ мэхьанэ зиӏэ дэпкъых. Мы шъулъэгъурэ мозаикэм фэдэ зырыз республикэм къинагъэ. Республикэ хэгъэкӏи хэгъэгум щашӏыжьырэп ащ фэдэ. Советский Союзым нахь ынаӏэ тетэу, нахь афэдэ направление зыфэпӏотым фэдэу лъэныкъо гъэзагъэу искусствэм иӏэтыгъэмэ, джы ащ пылъыжь щыӏэп. Арти, мыр тымыгъэкӏоды тшӏоигъоу бэрэ тегупшысагъ, бэрэ тылъыхъуагъ, къин етлъэгъулӏагъ, сыда пӏомэ, гущыӏэм пае Краснодар къыдэзгъэкӏытыгъэ, мы фэдэ ӏэпэӏасэхэр къыдэзгъэкӏытыгъэхэм ари зэфашӏыжьыгъэу зырыз дэд къэнагъэр ӏэпэӏасэу мы еӏэзэн зылъэкӏытхэ. Тэтыехэми тяолӏагъ, тыкӏэупчӏагъ, Москва нэс къыращэу хъугъэ мозаикэу хэлъхэр арэу зэрэшъулъэгъоу къызэтедгъэнэнэу тӏэ къыхьыгъ. Ащ тыблэкӏышъ, анахь культурэм иунэ дахэу республикэм итымэ мыр ащыщ. Арти, ар зэрэгъэкӏэрэкӏагъи, дахэ зэрэхъугъи узэрыгушхон фэдэу щытба, мыр Къат Теуцожь цӏэ фэусынэу гупшысае фэдэ къэкӏуагъ. Картинэхэр ежь ыгу пыкӏыгъ къырити, ичыли ыгъэдэхагъ, райони егъэдахэ, Дом культурэ тызчӏэти машъо лъэгъу, непэ анахь Дом культурэ дахэу щыӏэмэ ащыщ, ишӏогъэшхо къытэкӏи, глава республикэ Мурат Къэралбиевичым къыддеӏи, мылъкоу хэхьагъэр бэдэд, тэ тирайонкӏэ тыфырикъутыгъап, ремонтышхо къытфаригъэшӏыгъ. Кӏэпсыбзэм фэдэу ар зэкӏэ псыкӏэ мозаикэхэу ашӏыгъахи сохраненных тырэгушхо. Теуцожь вообще лъэшэу тырэгушхо афэдэ цӏыфэу, афэдэ цӏыф зимыӏэ лъэпкъ ӏаджи щыӏ. Уизеплъыджэ рэхьат цӏыф горэм фэдэу щыт, а куцӏы илъыр гъэшӏэгъон дэд. Удэгущыӏэнэу зебгъажьэджэ уезэщырэп уедэӏунэу. Сыда пӏомэ мы сурэтэу ышӏырэ зэкӏэми тарихъышхохэр апылъых. Мы ма непэ мыдэ мы къызэӏуахыгъэхэм чылэм ежь дэсы зэхъум шъэогъу иӏахэр, зыдеджагъэхэр, ытӏанэ цӏыкӏузэ ятэ къыфиӏуатэтыгъэхэу, ытӏанэ заом хэлэжьагъэхэу къэкӏожьыгъэхэу, ахэр зэкӏэхэр ыгу риубытэзэ цӏыкӏу зэхъум, тӏэкӏу-тӏэкӏоу лъигъэкӏуатэмэ лъигъэкӏуатэзэ ахэр зэкӏэ къэлэмымкӏэ сурэтыджэ къыригъэуцуагъэх. Ежь ицӏыфыгъэджи, ежь и шэныджи ӏорӏуатэм лъэшэу хэшӏыкӏышхо иӏэу къыӏуатэхэу джа фэдэу щыт, цӏыф гъэшӏэгъонэу щыт. Иӏофшӏагъэхэр зычӏэмылъ музей Россием почти щыӏэп пӏоми ухэукъотэп, сыда пӏомэ ежь зыщеджагъэхэми Грузие зыщеджэгъагъ, ытӏанэ Кубань, Краснодар университеты зыщеджагъ, ытӏанэ тэ гимназие республиканскэ зыщеджагъ. Сэ музей ӏоф зыщышӏэрэм ӏэшъхьэтетэу сиӏэ Москва дэт музей инышхом джахэмэ иӏоф шӏагъэхэр аритызэ, картинэхэр къэбгъалэмэ щэкӏым щегъэжьагъэу хахъозэ джащтэу аритыгъэу щытышъ, Тхьэм джа тыгъэми хэхъо ежьыри къыритызэ щыӏэнэу сыфэлъаӏо. Урысыем инароднэ сурэтышӏ фэдэ щытхъуцӏэ ин Къат Теуцожь къылэжьыгъ. Тиреспубликэкӏэ а зыр ары фэдэ цӏэ лъапӏэ къэзылэжьыгъэ гор. Шъыпкъэ, зэрэреспубликэуи, зыщыщ районри рэгушхох, ау икъоджэгъухэм гуфэбэныгъэ гупсэгъэ куу хэлъэу Теуцожь игугъу ашӏы. Гъобэкъуае къыщыхъугъ, Гъобэкъуае щапӏугъ, щалэжьыгъ. Зы адыгэ лӏэу къыдэкӏыгъэмэ ащыщ тыщэгушӏукӏы. Бэ къытфишӏэрэр чылэм иӏофшӏахэм а Мэджэк Дом культурэм зэкӏэ чӏэт, чӏэлъ. Ахэмэ зэкӏэмэ къагъэлъагъо чылэм ыгукӏэ зэрэ къыфщытыр, шӏу зелъэгъу. Гъобэкъуае зи щыгъупшэрэп. Гъобэкъуаемэ ящытхъу тэдэ кӏуами еӏо зэпыт. Мыдэ мы галереешхоу джыдэдэм тызэрытым тыкъычӏахьэ къэс, пчэдыжьы къэс тэлъэгъу, ытӏани угу зыкъырегъэӏэты. Арышъ, Къат Теуцожь тэ тщыщэу тэлъытэ. Ишӏагъэхэр макӏэп, итхылъхэми тяджэ, и ӏэшӏагъэми мафэ къэс тэлъэгъу тынэгукӏэ. Мары Теуцожь ицӏыкӏугъом къыхэкӏыгъэ гукъэкӏыжьхэр зы чӏыпӏэ щызэгъэкӏугъэх, иныбджэгъухэм, игупсэхэм ясурэтхэри шъхьафэу зэхэтых. Теуцожь, мы цыпэм щыӏэхэр о уиӏахьылхэу, уигупсэхэу дэгъоу пшӏэтыгъэ цӏыфхэр ара? Мыхэр тичылэх зэкӏэ арэу. Мы къогъум къотыр синыбджэгъу. Биданэкъо Аскэр зэдеджагъ. Мыдрэр Уджыхъумэ ащыщ, Хьаджумар, бэшӏагъэ зыщымыӏэжьыр, ветеран войны, артиллеристыгъ, лъэшэу зэуагъ. Мыдрэ тхьамыкӏэ цӏыкӏуи щыӏэжьэп, механизатор бэлахьыгъ. Мыр шынахьыкӏ. Илъэс тхьапш ыныбжьыгъ пшынахьыкӏэ? Илъэс пшӏыкӏутф горэ ыныбжьыгъ. Мыдрэр зыми щеджапэу, сурэтшӏэ ӏазэу шъхьац къыхичымэ, пиупкӏымэ, кисточкэ зэщифэтыгъ. Сурэтэу зэхилъхьагъэхэр шъохэр джы сынэгу кӏэтых. Еджагъэмэ афэдэ хъутыгъэп, земыджагъэм пай нахь ӏазэ. Зыми фэмыдэу щытыгъ. Шъхьац кисть хишӏыкӏыгъ. Ары, шъхьац къыпиупкӏыти, кисточкэ ышӏытыгъ. Мыдыкӏэ тылъыкӏуатэмэ, Теуцожь, сыд мыщ Мы тяжелые годы еӏо, заом илъэхъан, нэмыц заом, кӏо тянэхэмэ, тятэхэмэ къинэу алъэгъугъэр. Шъхьалым къекӏыжьых. Ары, зэпэдзэкӏхэу кӏэлэцӏыкӏухэр игъусэу шъхьалыр къагъэхьаджагъэу къэкӏожьых. Хэгъэгу зэошхом илъэхъан. Ары. ӏэджи хьаджэтыгъэх, щыбжьые хьаджэтыгъ, натрыфе хьаджэтыгъ. Уадакӏотыгъа ори хьаджакӏо? Садакӏотыгъ, сыхьаджэтыгъ сэ. Крупорушкэ зыфаӏомкӏэ къесфэщтыгъ шъхьалыр. Гукъэкӏыжьхэм е ышӏэщтыгъэ цӏыфхэм язакъоп, тарихъ хъугъэ-шӏагъэхэри Теуцожь икъэлэмкӏэ къытхыхьагъэх. Адыгэ тарихъым къыхэнэгъэ пщы-оркъ заом зыцӏэ щыӏугъэ Хьанахыкъо Къымчэрые Теуцожь икъэлэмкӏи лъыӏэсыгъ. Пщы-оркъ заом щыщ. Хьанахыкъо Къымчэрые ихьакӏэщ. Мыр сятэ исурэт ахэзгъэӏыстагъ. Хэт мыщ итхэу пшӏыгъэхэр, Теуцожь? Мыр Хьанахыкъо Къымчэрый, слъэгъугъэп исурэти. Мы кӏо сятэ натуральнэ, мы хьаджэри кӏо хэзгъэуцуагъ нахь слъэгъугъэп. Вымышленный образ. Къат Теуцожь исурэтхэм культурэм и Унэ икъатитӏу аубыты, нэмыкӏ къэралыгъохэм къащишӏыгъэхэри ахэм ахэтых. Ау джыри зы ӏофшӏагъэ сынаӏэ тесыдзагъ, ыцӏэ паеу къычӏэкӏын, Хьамцӏыгуай тетхагъ. Хьамцӏыгуай, мыр джа Тэтэрхьаблэу зигугъу къэсшӏыгъэм ӏут мэз. Тыщыджэгутыгъ. Тэтэрхьаблэ тэдэ щытыгъа? Тэтэрхьаблэ псынэкӏэчъ дэгъу горэ километрэ горэкӏэ, тӏугоджэ пэчыжьэу Пщыщэ ӏушъо ӏут. Джай ӏусыгъ, чылэ дахэ Тэтэрхьаблэ аӏо. А сыдым пай Тэтэрхьабл тэтэр? Тэтэрхэр бэу къахэхьагъ адыгэмэ. Ары. Нэгъоер бэ, етӏанэ адыгэ хъужьыгъэх. Тэтэрхьаблэ бэ раӏуалӏэр, ау сэ къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ блэгъэныгъэ зэфыряӏэу къэӏыстыгъэ нахь зэуакӏо къэкӏуагъэр къыпхэӏыстэтэп. Джау джы къэӏыстхи щысхэзэ, адыгэхэр ахахьэхи ассимилироваться хъуи, адыгэ чылэ хъужьи, ау Тэтэрхьаблэр къытенагъ. Къатхэ Тэтэрхьаблэ щыщыгъ, ара? Къатхэ Тэтэрхьаблэ щыщыгъ, Гъобэкъуае дэсыгъэх, Аскъэлае дэсыгъэх. Мы Хьамцӏыгуае мэз гъэхъунэу адэжьым щыӏ. Гъэхъунэп, мэзышху джы ӏут. Хабзэм ыубытыгъэу мэзышху, ай нахь мэзышхо итӏуани теурыкӏо ӏоу, джа Тэтэрхьаблэ зыдэщысыгъэм мэзитӏу ӏут. Мы ренэу тыкӏоти зыкъыщыдгъэпсэфтыгъ, мэзхэм ай тыкӏотыгъ джа. Чэм фыжь, мэл фыжь, шкӏэ фыжь тызэхэтэу тыкӏотыгъ. Бжыхьэ къызыхъуджэ Шкӏэхэр шъофым дэтфытыгъэх дгъэхъунхэу. Шъхьай жулик шкӏэхэм ашӏэтыгъэр. Тыкъызэӏукӏэм тыӏыстхэти, мыхъухэу сыдэу джы зэхэсэу щыстыгъэх. Чъыӏэтагъ, мэшъхьахых. Етӏанэ шкӏэхэр зыздгъэтэджыджэ, татеӏыстэти зыдгъэфабэтыгъ, чӏыгур агъэфабэтыгъ тхьамыкӏэ. Сурэтышӏэ цӏэрыӏо ӏэпэӏэсэ къодыеп, Къат Теуцожь къэбарӏотэ ӏаз, Сыд фэдизрэ уедэӏугъэкӏи уезэщырэп, мыгуӏэу, гупсэфэу гущыӏэхэр ыгъэщхэзэ икъэбар лъегъэкӏуатэ. Уедэӏу зыхъукӏэ пэсэрэ адыгэ дунай ухэфагъэм фэд. Икъуаджэ къыритыгъэ ӏофшӏагъэхэм джыри зы къахигъэхъуагъ. Ежь исурэтэу бэмышӏэу ышӏыгъэр культурэм и Унэ чӏэхьэпӏэ шъыпкъэм пылъагъ ыкӏи мыщ Къат Теуцожь ренэу къыщыппэгъокӏы. Ӏэжьабгъумкӏэ къэлэм ӏэсэмэгумкӏэ кисть. Жьабгъум исимвол тхакӏо, мыдрэ художник. О уиӏэдэ-уадэу, о ӏашэу уиӏэхэр зыӏэкӏэплъхьажьыгъэх. Ары.